Sing, sing, kéto. Oh, gelem geni sampun. Oh, tiang apa kita sarwa mulia. Atukin para ancaman. Mangguhaken kana karahayuan makasatuti. Ganapati. Ranak, ranak Ganapati ngandika. Apan kita? Sida anglawat siripun menarik madadi Parwati. Iya tenang sedinane mangkin. Sira kibun teh mawihaken wara nugraha marang kedene kanang puanda. Ya pun, sira ibun teh angebek kedene kanang puanda, angebek pada kanang periangan. Nanging beda kanang apa? Yan ira walunga pada kanang periangan. Brahma Saraswati, Tri Upasedana, maka arani bunta. Yan maring kusa, Wisnu Laksmi, Sri Sedana, maka arani bunta. Yan maring dalem, Siwa Uma Parwati, Durga Dewi, maka arani bunta. Iya, maring petluan. Sapuh jagat maka arani bunta. Maring catuspata, catur rupada, iya maka bunta. Mangkana, maring kanang semasana, maring kanang puwunan. Nini Bhairawi maka arani bunta. Maring kayangan Prajapati, Brahma Prajapati maka arani bunta. Apa arani bunta angebek kedene kanang puanda? Ayo kita lipia. Sahananing gering sangsang peranda. Sahananing buta putih. Desti teluh terang janda. Mawet saking ibunta. Mangkana juga sahananing kanang merta. Pawehaken mawet saking ibunta. Loh, sadinane mangkin pepareng amratista kanang buana. Pawehaken merta kanang Janapada. Singgih. Yaning tuaning samangkana. Enak. Enak pada sigra-sigra. Oh, mules titiang mari wenten kanang jagat raya. Sirang Ganapati. Oh, ngiring ri sapamicilan Sri Hyang Paduka Betari. Yaning mangkana. Enak pada sigra-sigra. Iya pun sampun mijil, anapak siti mari kanang buana. Iya tu, ibraya amawihaken merta kanang pangkat itu. Ong, ong, bajra, nala, astera, dikpataya. Purwa Iswara Dewaya. Panca muka geni makar baya. Sweta warna merta adnyanda. Wanaraksa paripurna. Sarwa papa winasana. Sarwa satru. Gedeng sabda baranda. Sirna. Ong, ong, gada nala asara dikpadaya. Daksina Brahma Dewaya. Sanga muka geni maka rupaya. Rakta warna merta adnyana. Wanaraksa paripurna. Sarwa roga winasaya. Sarwa satru. Gedeng sabda baranda. Sirna. Ong, ong, naga pasa nala astra dikpadaya. Sabda muka geni maka rupaya. Pasima maka dewaya. Ida warna merta adnyana. Wanaraksa paripurna. Sarwa klesa moksa. Sarwa satru. Gedeng sabda baranda. Sirna kita makabehan. Ong, ong, cakra nala astra dikpadaya. Utara Wisnu Dewaya. Catur muka geni maka rupaya. Kresna warna merta adnyana. Wanaraksa paripurna. Sarwa buta winasaya. Sarwa satru. Gedeng sabda baranda. Sirna. Ong, ong, padma nala astra dikpadaya. Madya Siwa Dewaya. Asta muka geni maka rupaya. Pancawarna merta adnyana. Wanaraksa paripurna. Sarwa ngrana. Moksa. Sarwa satru. Gedeng sabda baranda. Sirna kita makabehan. Ong, ong, pramesti kara rendah. Sanga warna merta adnyana. Wanaraksa paripurna. Sarwa merta nugraha. Nada. Ranak Ganapati ngalih. Apan sira ibunda wus pawehaken wara nugraha lawan Janapada. Lawan matine kunang kuanda. Luah kena. Sadinane mangkin juga. Ada dali. Ngelaraken tatwa kadiatmika. Bulan. Singgih. Inggih, Paduka Hyang Ibu. Opan riwus. Oh, mrestiti ri kananing wanda. Enak. Enak mangkin anapak siti mrenteni kanak kayangan. Wiparaya. Angawé sutrepti kanak. Enak pada ada dali. Adius, akuras, adamas, acemana. Sira nanah selang Gandapati. Ketut puri lampah ing andi. Ya, sudah mangkana enak, sigra, sigra. Oh, gelem geni sabuan. Oke, apa kita sarwa mulia. Ontian, kemudian ngatini kunang pertiwi. Usak, unikang samudra. Iya, dong, ngerontok ngatini kunang panca durga mari kanang buana. Iya, tak jelas. Ontian lebur gesang ngatini kunang teluk teti terang jatuh. Iya, tepi beraya ngelarakan kadiat wika. Wasa kutungan mari kanang akhir latri. Iya, tuh. Kumenak mari kanang telangan kadi kunang samudra. Kumenak mari kanang pucuk kadi kunang parwata. Oh, semaya basang, basang, kadi kunang manusia. Enak. Aduh, ayas, ayas. Oh, ayas, ayas. Enak kebarengan. Iya, terus, berarti ini penampuan tuh. Rambut nira. Anyapa-nyapa katin kunang jagat. Anyapa-nyapa. Amrestista kanang buana. Enak, atak, atak, karo ancangan bersama. Upaya pekarang. Wana wasiti. Saya. Yété. Luar saingan-ingan sira yang nyaman dulu dewi. Saingan-ingan sira Sang Hyang Panca Durga. Enak. Jin setan disebut punya gamangan alat dengan pribadi. Langsung pedang. Enak peparangnya. Para melawan sira ibu. Iya pun sampun puput. Sampun puput. Mengeluarkan satu lagi. Enak. Tadi jani makan juga kita putaran. Amrestista kanang buana. Amrestista kanang jagat raya. Oh, tekin para ancangan, para sanak sira yang Ganapati. Enak. Enak, peparang. Peparang, peparang lu bangsane. Kalau di kono kaya. Nah, sira, sira. Ada katur punang anak kamu tahu. Apa riwes anu maksana? Enak. Enak, enak, pada peparang. Oh, nyatur désa. Baru wénten di kandang jagat. Di baraya. Ah, mawis, di kandang jagat. Benar. Benar apa kata di kandang désa? Awak akan sengkar kata di kandang buana. Otak, beras anak, kita sama. Anak, anak, anak. Anu, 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 anu. Anak, sira nanakku kanu Oh, ngetut ngelapah sira. Atukin para ancang-ancangan. Enak. Peparangan aku désa. Pamawis seperti ancang-ancangan. Oh, yén koning samakan. Nah, Eman-eman sira. Liang-liang Durga Déwi. Eman-eman sira. Panca Durga mriki. Barang keparang.